Awal amezwaru, ameslay amezwaru i d-inezlen ɣef Nnbi Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, d ayen yeɛnan le savoir, d ayen yeɛnan leqraya, d ayen yeɛnan lɛilm. Tagi neḥṣa-tt yakk, neẓra-tt yakk, walakin d acu ur neẓra ara, ilaq ad t-nẓer akter, ilaq ad s-nefk azal, imi Ṛebbi subḥanu izwar-d deg-s, yenna-yas i Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam ɛan ṭariq Ǧibril ɛalayhi ssalam, yenna-yas ɣer, yenna-yas i Ǧibril ur ɣriɣ ara, yenna-yas ɣer, yenna-yas ur ɣriɣ ara, ما أنا بقارئ، اقرأ ما أنا بقارئ. Mbeɛd tenzel-d fell-as الآية الأولى، أول اتصال بين السماء والأرض، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Layat xemsa timezwura di surat Lɛalaq, atan Ṛebbi ihḍer-d ɣef tmusni, ɣef leqraya, ɣef le savoir, ɣef lɛilm. Ṛebbi deg wawal-is yenna-d: والذين أوتوا العلم درجات. Bac ad ɣ-d-ibeggen belli lɛilm d ddarajat. Ur ilaq ara yiwen ad yaweḍ yiwen niveau ad s-yini berka-yi. Dayen ad yesɛu leqniɛa di tmusni. Awah a Ṛebbi, amdan ad iḥfeḍ, ad yissin, ad iqqar alamma yemmut, ur izmir ara ad icudd leqraya ar yiwen n lweqt, ar temẓi, neɣ mbeɛd zzwaǧ, neɣ qbel zzwaǧ, neɣ mbeɛd lxedma, neɣ après lxedma. Ilaq seg wasmi i yebda yettissin di ddunit, ad iḥfeḍ, ad iqqar alamma iweddeɛ ddunit, alamma yemmut. Lidalik, Ṛebbi yenna-k: والذين أوتوا العلم درجات. Ṣafi, lɛilm-agi darajat, ayen tesɛiḍ, awah ad tesɛuḍ akter. Wakken tessneḍ, llan wigad yessnen akter-ik. Illa tayeḍ Ṛebbi subḥanahu yenna-d: وفوق كل ذي علم عليم. وفوق كل ذي علم عليم. Imusnawen gar-asen mkul yiwen d acu d nnivu-ines, mkul yiwen d acu d lmustawa-ines. Awah a Ṛebbi, amdan akken ibɣu yella, ilaq ad yeḥrec u ad yeqfez, amek ara yaweḍ ddarajat lɛulya, ddarajat ɛlayen di tmusni. Ṛebbi yenna-d: وقل رب زدني علما. Ɛulama u tefsir acu d-nnan? Nnan-d ulac d anda Ṛebbi subḥanahu yenna-yas i Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam: ḍleb zzyada siwa di tmusni. Ur s-yenni ara di trika, neɣ di akk timsal n ddunit, ur s-yefki ara Ṛebbi un ordre i Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, ur s-yefki ara ḥetta amr, sauf i tagi, yenna-yas ad tḍelbeḍ i Ṛebbi bac ad k-yernu. وقل رب زدني علما. Madam Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam tenzel-d fell-as, nekni daɣ awah a Ṛebbi, layagi ilaq ara ad tɣab fell-aneɣ, daymen lebda ad s-neqqar a Ṛebbi, rnu-yaɣ di tmusni, rnu-yaɣ di lɛilm. وقل رب زدني علما. Ṛebbi yenna-d di ṣṣura tayeḍ, di layat tayeḍ: إنما يخشى الله من عباده العلماء. D acu lmeɛna n layagi? Amdan, simi yesɛu tamusni, yesɛu lmeɛrifa, simi yettissin Ṛebbi subḥanahu, simi ad t-iḥemmel akter, u ad t-yaggad akter. Xaṭer amdan yeqqaren, leqraya mačči kan ma yekcem lǧamiɛa neɣ ttanawiya neɣ leqraya-agi, lḥemdullah, ass-agi kulci myesser. Ad iɣer, ad ifhem asrar n lxelq, asrar n lkewn, lesrar n Sidi Ṛebbi, txelqit-is, di lebḥur, deg yigenwan, deg yitran, deg waggur, deg yiṭij, yakk ayen d-ixleq Ṛebbi subḥanahu, akken amdan simi yeqqar, simi yettissin, simi yettissin Ṛebbi akter, simi yettaggad Ṛebbi akter. Laya: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Winna di laya tayeḍ: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Fussilat 53. Meɛna amdan ma yella yettwali di l'univers, yeqqar, yettwali di tnefsit n wemdan, di lǧasad n wemdan, deg wayen d-ixleq Ṛebbi kamel, ad d-yas yiwen wass ad yamen s Ṛebbi yiwen ur yesɛi acrik, حتى يتبين لهم أنه الحق. Tagi akk, atmaten, d abrid n tmusni anda ara ɣ-issufeɣ.